bisa jangkete Jabarma Payai Bini Citaranjan Jabarma na Daisa Payna Bagai Hari Joko ya Pak Khorang Tonu ya Pak Mono sanan mucungo chini hasteo MP chongjak tongo chini bagi kok sanan bagi kintu MP rok phayaro kok sapaiya bini bagi sing thangnai bishuo phaimani porebo tabubo Government of India Greater Tiprasa no tuyi alochonan bagi tabubo kuno initiative nahariyako bini bagi Government of India ni tangphang rogno Narendra Modi ji no chini demand no khanarinan bagi bini entire team no chini demand khanarinan bagi jeng tawaisa phaipi sakwai chini kamajak history chini khomota kamajak mono jeng bahiklai tawaisa kifili mannani ebong chini rights tamo abono jeng Government of India no sannan bagi tawaisa ma phaika taklai ebong jodi waisa tabuk phai yang hangke bar ma phainai bar choba ma khlainai choba salsaniya manyasak chini choba kuno compromise jenglak jeng kyabobe compromise khaiya chini Tiprasa ni mantaino mannan bagi se jengoro phayo hambai